Rom ralkap pa nih khan Barnabas kha thah dingah thonginn chungah cun a vong luh hnawh i Barnabas cu khan hmete chungah rak um ko. Mah tikah an ka thah cang lai ti kha a theih tikah ṭih tuk. Mah ca cun ralbawipa cu a nawl. Zaangfah tein ka la sawh rih hlah. Ka nunnak hi hong ka zuah rih ko tiah a ti. Mah tikah ralbawipa nih timi cu thah na si ti lai lo a ti. Aa zum lo. Aa zum lo a auh e Barnabas cu. Tlang khi zoh hmanh vailam khi nangmah caah kan timhmi si. Sihmanhsehlaw na caah minung pakhat nih nunnak an pek piak cang ee nang cu miluat na si cang a ti cucu kan caah Khrih thihnak miluat kan sinak thawngṭha kha a thar in a kan thanh i cucu tawi tein van langhter ta ka duh ee. Nihin zingka kha zingka ka pum kho lo ee. Zingka tein khan Bible ka rel ṭhan ve. I nihin zing zong ah khan upa pawl sin le cheukhat ruahnak ahcun ca tawite khi ka rak ṭial i i Jerusalem khualeng ah khan Jesuh tho cang timi thawngpang khan theih tikah vawlei cung ah um balmi thawng vialte lakah thawngṭha bik a si. Mah thawngpang cu a than zong thang ṭhan ti lai lo. E ani hi a tho ti zong kha kan thei ṭhan ti lai lo. E vawlei nih hin hi Jesuh a tho cang timi thawngṭha hi hnawh aa timh lengmang zongah a hnawt kho ti lai lo. Cucun hrawh kan duh zong kan hrawk kho ti lai lo. Cucu Khrih thawhṭhannak thawngṭha si. Cu thawng cun kan tho i kanmah vialte zungzal nunnak co ding kan si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Bible study kan van peh lai i ah Zumtu Khrihfa vialte Pathian biak awk hi atu bantukin hmunkhat te ah kan hong i pumh tikah hin Pathian nih kan pawng te ah kan umpi ti kha Hebrew a ngan pali a hme 16 chungah kan hmuh khawh. Pathian bawi ṭhutdan kha fuh usih a ti. Hi Pathian bawi ṭhutdan hi kan fuh sisi ahcun Pathian biaknak kan hong chuah sisi ahcun kan herhmi a vel le maw a zaangfahnak hi kan hmuh lai. Pathian biak awk hi biakinn ah kan hong chuah tikah zumtu vialte thilrit tom talok he kan hong chuah tikah hin Bawipa kan pawng te a um. Pathian nih a kan umpi. Kan i pum tikah biakinn kan hong chuah men hi si loin biakinn kan hong chuahmi nakin khin a va thuk deuhmi a si. Cucaah cun pumh i kan hong chuah tikah hin Pathian cungah Pathian sinah zumh a tlakmi biaknak taktak kan pek awkmi hi a biapi ngaingai. Kan hong chuah tikah hin kan i pumh cawnca kan i pum ti men si loin Pathian ke hram ah kan hong phan ti lungput taktak he Pathian biaknak kan pek awk hi biapi ngaingai. I zeicahtiah ka chim cang bantukin kan hong i pumh hi Pathian nih a kan umpinak hmun kan hong phak a si caah i biakinn hi mi tampi nih cun ah biakinn hi biapit ṭung lo ti zong cu kap khat ah a hmaan. Sihmanhsehlaw kan i pumhmi biak awk ah kan hong chuah cang hna cu Bible nih a kan cawnpiakmi cu Pathian umpinak hmun ah kan hong phak si. Cucaah cun duh paoh in khuasak le duh paoh in khuaruah le phungmen in tuah dingmi thil rak si lo. Ṭihzahnak taktak he upatnak taktak he biaknak hi kan hong chuah dingmi thil hi a rak si. I Salm 122 pakhat ah David cu pum kho lo in a hong um tikah hin zeidah a ngaih ṭhan kan ti sisi ahcun Bawipa inn ah kal u si tiah an ka ti tikah khan ka rak i lawm tuk tawn ee. Nihin cu Bawipa inn ah ka kal kho ti lo a ti. A zaam lio si caah khan maw tawinak in cu. Cucaah cun Bawipa inn i hong phak hi hi biakinn chung i kan hong i pumh hi Bawipa inn i kan hong phak a si caah zumtu kan caan a biapi tuk, duh tuk dingmi, tlaihchan tuk dingmi si. Jesuh nih Satan kha Pathian i bochan i Pathian biak kan herhnak kong kha Satan he an i ton lio ah mah thai ngan pali hme pahra ah Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a chim. Jesuh nih a leh i Satan va kal cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng kha va ṭuan a ti kha tiah a ti. Zawn zong a fiang tein kan hmuhmi cu Pathian biak, biakinn i rat, lungthin tak in Bawipa biak timi hi zumtu kan caah a biapi tukmi a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Zeicahdah a biapi tuk kan ti sisi ahcun ratnak ten van kal lengmang ko ning law Pathian biak a duhmi lungput he biakinn kan hong chuahmi nih zeidah a langhter kan ti si ahcun Pathian zultu kan sinak, Khrihfa kan sinak, Khrih kha thinlung takin a biami kan sinak hmelchunhnak a si. Cucaah cun cu lungput cu Philip nih Philippi chungah Paul nih kan cawnpiakmi cu phungmen in cuarpar aa tanmi si loin thinlung in thlarau cuarpar aa tanmi tu kha zumtu taktak Pathian biatu taktak cu kan si. Pathian biak kan timi hi thinlung tak hi Bawipa umpinak chungah biak awk a tlakmi Pathian ka hong bia ti i lungthin he hong chuah i hmunkhat te i i pumh hi a si. Cucaah cun Pathian biaknak hi Pathian kan biak tikah kan hnu le dong ka chimmi cu raithawinak tuah raithawinak tuah i toidor nun te hna ngeih lo cun pokpalawng a si ti kha Bible ca nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw raithawinak nih hin nawlngaihnak hi Kawl holh cu a sa ṭhu khawh si lo, ai rolh khawh si ve lo bantukin nawlngaihnak pi lawng ngeih i Pathian biak lo zong kha ngah ve hlei lo. Cucaah cun Pathian biak kha a biapi tukmi si i nawlngaih nun zong kha a biapi tukmi si. Cucaah Salm 51, 15 hlei 17 kha kan hnulei kan relmi si. Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi lungthin kha na duh a ti. Ka nolh ti lai lo. Micah paruk paruk pakua timi cu aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu tiah a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Hihi an hmaan taktak toidornak nun nei Bawipa nih a duhmi nunzia ngeih zong hi a hmaan taktak nain kha nunzia kha Pathian bia lo pin va ngaih kha pokpalawng a si. A ruang cu bohdah bata zong an zia ṭha tuk ko. Toidor nun an nei tuk. Nu le pa hei ti cu kanmah Khrihfa nakin an upat deuh. Pathian a pekchanh nun an ṭhawng deuh. Sihmanhsehlaw Pathian bia lo pi in kha nawl ngeih nun ngeih vialte kha pokpalawng a si. Cun kapkhat ah Pathian pi lawng biak i nawlngaihnak nun ngeih lo zong kha pokpalawng ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun Pathian biak hi kan thlarau ṭhawntertu thil a si. Zumtu kan nunnak lamthluan ah thlarau thazaang ngeimi hna he va pumhṭi, caan hmanṭi, Pathian biatak i ruahnak nakin kan thlarau thazaang kan laknak deuhnak hmun a um lo. Mah cun zumtu hna biakinn kan phak i Pathian kan biak lo kha ka dah thlarau thazaang cu kan lak lai. Cucaah cun pumh te hna hi a biapi tuk. Pathian biak ṭi lengmang hi a biapi tuk. Bible i ruah lengmang hi a biapi tukmi a si. Hebrew ngan pahra 24 25 kan timi cu kan chim zungzalmi si. Mi nih hin pumh an ngol zongah kan nih cu kan ngol naisai lai lo. Midang nih cun ngol ko hna hmanhseh kan ngol lai lo. Pakhat le pakhat tu hi pumh dingah kan i forh chinchin lengmang lai. Zeicaah Bawipa ni cu naih chin lengmang a ti. Bawipa ni hi naih chin lengmang a ti. Cucaah cun Pathian biak hi kan ngol ding a si lo a ti. Caang 20 le caang linak nih khan zeidah kan fial kan ti si ahcun kan i dawt khawhnak hnga ding caah le maw thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak hnga ding caah pakhat le pakhat kan zawn kan i ruah kan i bawmh thliahmah khawhnak hnga ding hi zumtu kan nun ah hin a biapi tuk a ti. Cucu zumtu nun a chuak tawnmi cu zeitindah kan tuah khawh lai ti kha si. Cu kan tuah khawhnak hnga kha caang 20 le caang nganak ah fiang te amah nih a kan chimh ṭhanmi cu cu nun kan phak khawhnak hnga ding caah kan tuah khawhmi zeidah a si kan ti si ahcun pakhatnak ah hmunkhat ah i pumṭi lengmang u ti. Hmunkhat te i pumhṭi lengmang ding kan si. Pahnihnak ah pumh hi ngol hlah u ti. Ngol lo tein kan i pumh ding a si. Pathumnak ah pumh ding zong hi i forh lengmang u ti. Kan pawngkam ah aa pum aa pum lomi zong hi forh lengmang ding an si. Kanmah zong hi pumhnak kan rat lengmang ding kan si. Inn ah ṭhut ko ding kan si lo. Thil su zarhpini ah thil su ding kan si lo. Aa pum ding kan si. Thil suk tu kha kaltak i innpa chakthlang he hmanh i auh i zarhkhat ah nithum tal Bawipa sinah thla camṭi ding kan si. Cu leitu cu zumtu nun khi a rak si. Rianṭuan ṭuan ṭuan in pumh le amah biak ngol tu kha rak si loin thil dang vialte tu kha ngol in i ton lengmang i amah biak kha zumtu nun a rak si. Cucaah cun Pathian nawl kan ngai tiah inn i to ko i thawngṭha cu inn in pei ka ngaih khawh ko cu kan bu phungchimnak in pei mi phungchimmi a ṭhat deuh cu ka piangthar kho tuk ko Bible ca zong pei ka rel khawh cu tiah maw Mirang pawl nih an ti Laimi zong kan ti ve te ko men lai sihmanhsehlaw keimah philh lonak ding caah tuni zong kan kan pastor pa nih Bawipa zan riah kan pek cang rua te zingka kan pen hnik rua lo te tuni keimah philh lonak ding caah ka pum hi rak hmang tawn u ka thi hi ding tawn u tiah kan cahmi cu nan ca ka thi ka tho ṭhan kan khamh ve hna philh lonak ding caah Bawipa zan riah kan hman tawnmi si cu hmang lengmang ding kan si inn ah TV in Bawipa zan riah hman ngah lo thisen din ṭi ngah lo TV in telephone in pumh ṭi ngah lo hmunkhat te ah pum ṭi dingmi Pathian bia ṭingmi kan si sau lai caah Cucaah Pathian kan hong biak tikah hin hodah a miak kan ti si si ahcun a biami kanmah dawh kan miak cu. Kan hong i pumh tikah hodah miak? A hong i pummi kanmah dawh kan miak cu. Zeicaah vawlei le van ah ṭhawng bikmi Pathian ke hram ah kan hong chuah si. Cu nak hi a lianngan deuhmi lei le van ah um lo. Cu pa cu nihin hi na ca le ka ca tho ṭhanmi si. Kanmah khamh awk a rami Pathian si. Cu pa ke hram i hong chuah khawh cu cu nak hi a sunglawi deuhmi minung kan nunnak zeihmanh um lo. Obama ke hram hmanh ah kan chuah khawh ṭung lo. Keimah hi Chin community hruaitu ka rak si ve i ti kum thum kum li. Dallas governor pa hi Chin amyota ne ah sawm ding ah appointment voi sarih hrawng ka la ka la kho lo cu. Nihin lawng hi ka chim cu ka chim bal lo. Dallas uktu bawipa hmanh appointment la kha ton khawh si lo. Lei le van uktu pa hi biakinn chungah hin kan i pum i kan biak tikah kan pawng a um Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian biak hi a biapi tuk. U le nau hna inn ah to sawsawh hlah u. Biaknak hmun ah zungzal in chuak u. Kannih cu i forh chin lengmang ko usih. Mi nih an ngol zongah pakhat le pakhat i sawm chin usih. Dongcat loin i sawm usih. Jesuh Khrih hrimhrim nih hin Pathian biaknak chuah hi biapi tuk ah chiahmi a si. Cucu Luke dal li caang 16 ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu khoika dah a kawl a duhmi pawl nih Jesuh cu khual a tlawng cang ti an theih tikah khoika dah ton khawh a si lai tiah an kawl tikah an va hmuh tawnnak hmun cu Pathian bia an i ruah tawnnak hmun synagogue a si. Kannih pawl hi khual kan tlawn tikah zathawng cin kha khoika dah um hnga tiah Indiana tlawng ning law ka kawl hna selaw ah a hawinu thluaipi te inn ah khan um ko lai ka ti lai cu. Silole rocung pa he dik zeilo ah kimu ah lakphak kan din an ti lai cu. Si ko lo mei? Jesuh Khrih cu an kawl tikah khoika dah an hmuh tawn? Pathian biaknak hmun, Pathian bia an ruahnak hmun synagogue an hmuh zungzal. Cun Mahthai pakul kul Mahthai 4 23 chung zong kan hmuhmi cu khuapi a simi Jerusalem i a va kal tik zongah hin Jesuh cu an kawl tikah khoika dah an hmuh kan ti si ahcun biakinn chung an va hmuh tawn cu. Biakinn chung cu Pathian biaknak si, Pathian he bia i ruahnak hmun a si. Cucaah cun Jesuh hi synagogue ah a kal peng ti hi fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun kan nunnak ah hin Luke 2 41 le 43 nan rel si si ahcun biak biakinn chungah Jesuh Khrih umnak kong kha kan hmuh. Cucaah tawinak in cun Jesuh Khrih a nunnak hrimhrim ah hin biapi bik ah chiahmi cu Pathian biak awk hi i pumh lengmang le Pathian bia i ruah lengmang hi biapi tuk ah chiahmi a si. Cucaah cun Pathian biaknak i ruahnak hmun synagogue ah a kal tawn i temple ah Pathian biaknak kal tawnnak si. Pathumnak a langhter ka duhmi cu sikun ah Jesuh Khrih nih cu nihin ah hin tah amah a biami pawl he i pumhṭi hi a ngol cang maw ti kha ruah awk a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hin a ṭha tukmi Pathian si caah a ngol naisai lo. Mahthai 18 dal 19 caang 19 le caang 20 zaangfah ten mah pakhat cu kan van rel ṭi tuah hna lai cun. Cun hi zong hi kan chimh hna. Hi vawlei cungah hin nan halmi thil kongah pahnih nan lung aa khah ahcun nan halmi thil cu vancung i ummi ka Pa nih aan pek hna lai. Zeicahtiah ka min in pahnih pathum nan i pumhnak ah kei zong nan sinah ka um ve, tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i pumh tikah hin Khrih kan sinah um cu. Nihin zong hin Thiang Thlarau ṭhawnnak kan umpi cu nan phorh vialte hi aan chanh khawh hna cu. Nan lungretheihnak vialte hi aan phorhpiak khawh hna cu. Nan hmailei kong nan theih lomi vialte khi nan caah thil ṭha kan kan tinhpiak hna tiah bia a kan kamh cu Jeremiah chungah. Sau lai caah zultu pawl zong hi Pathian biak i i pumhṭi lengmang hi biapi bik ah an chiah peng. An nunnak ah hin zei bantuk harnak an ton zongah pumh an ngol bal lo, Pathian biak an ngol bal lo. Lamkaltu a ngan 2 46 le 47 ah kan hmuhmi cu Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifatin in an bu chungah khan luhter hna. A hramthawk ahcun nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an hrawm cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Hlanlio zumtu pawl hi biapi bik ah an nunnak an chiahmi cu zumtu pakhat le pakhat hmunkhat te i i pumh lengmang, Pathian biak lengmang le toidor nun ngei bu tein nun hrawm lengmang kha biapi bik ah an chiahmi a si. Annih chan ah Pathian ka zum ti cu thah bak si. Nizan zong kha kan pastor pa a re theih caah keimah nih tipil ingmi pawl kha Bible study ka tuahpi hna i cu zong i kan cawnmi cu Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih cu ka bawi a si tiah mi hmai ah a thanh ngam si si ahcun vancung khua ka pa hmai zong ah ka ti ve lai i Mi hmai ah ka zahpi si ahcun vancung zong ka zahpi ve lai ti cu. Zeiruang dah lamkaltu chan ah hin Jesuh Khrih hi ka bawi a si tiah ti lo hi a rak phut tuk kan ti si ahcun Jesuh Khrih ka bawi a si ti cun thah rak si cu. Cucaah cun ka bawi a si lo ti a fawi deuh tuk. Sihmanhsehlaw lamkaltu pawl nih cun Jesuh Khrih cu a lianhngannak kha an fian tuk caah ka bawi a si ti thanh kha nunnak pek in a phu ko ti an hngalh caah dongcat lo an i pum peng. An thah hna, mei ah an khangh hna, cakei hruang chungah an hlonh hna. Cucu zei ruang ah dah si kan ti si cun Pathian biak a phut tuk kha an hngalh caah a si. Sau lai caah minung cu Pathian kutchuak bak kan si. Nangmah le keimah amah bak nih a kan sermi original bak kan si, masterpiece kan si. Cucaah cun thil dang vialte nakin saram pawl nak nakin thingkung nak nakin Pathian sunparnak a pe deuhtu ding hi nangmah le keimah minung kan si. Peter khatnak dal hnih caang nga. Nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Thlarau biakinn saknak caah i hmang tuah u. Ra u, lungnung bantukin Pathian sinah hin i pe tuah u. Cucaah cun cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Hla zong a kan sak tawnmi sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun nan si ti. A kan thimmi kan si. Siangpahrang tlangbawi phun, miphun thiang, praise and worship an kan sakpi tawnmi hi Bible dok a si cu. Miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Ati. Cu tluk i a sunglawimi nangmah le keimah nih kan rian sunglawi bik cu ahi nangmah le keimah miphun thiang ah kan cotu, thihnak kan thawhter ṭhantu Pathian va biak cu si. Cu nak ah biapi deuhmi um lo. Cucaah cun minung cu a sunglawi tukmi tlangbawi phun kan si caah thil dang vialte nakin Bawipa hi a bia deuh dingin sermi kan si. Kan biak deuh awk zong a si fawn i sunparnak kan pek deuh awk zong a si fawn. Sermi thil vialte nih hin Pathian kan biak tikah hin kan caah kanmah kan miak a sunglawi tukmi kan si. Biathlam ah Biathlam dal 15 caang thum le caang li chungah kan hmuhmi cu Biathlam nan kan kah piak kho ma? Biathlam dal 15 caang thum le caang li ah kan hmuhmi cu a sau lai caah miphun vialte siangpahrang na lam cu zeitluk in dah a dikmi le a hmaanmi a si. Bawipa, ahodah nangmah ṭih loin a um ngam lai? Vancungmi hna nih maw? Bawipa, nangmah hi ṭih loin hodah a um ngam lai? Minung cu chim lo vanmi hmanh nih Pathian cu an ṭihzah tuk i Bawipa, nangmah ṭih lo hodah a um ngam lai ti. Na lianhngannak hi chim duh loin ahodah a um ngam lai? Maw? Pathian hi a lianngan tuk. Hi a lianhngannak hi chim lo um ding hrimhrim a rak si lo. Cun a van timi cu nangmah lawnglawng a thiangmi na si. Miphun vialte nih na hmai ah an ra lai i an in biak lai. Thil ding na tuahmi kha mi vialte nih hmuh a si caah an ti. Vanmi nih Bawipa upatnak an peknak a si. Filipi dal, dal hnih caang 9 le caang caang 11 chungah hi ruangah hin cunglei a sannak bikmi hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha Jesuh Khrih cu a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, zeite an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu bawi a si an ti lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi kan nunnak hi kan vawlei caan hi a dongh te tikah Jesuh Khrih i a donghnak ni khua ahcun lei vialte nih Bawipa hmai ah cun kun lai i Bawipa kha an biak lai i Jesuh cu Bawipa si ti an ti lai. Cu ni ahcun nang le kei tah zeidah kan tuah ve lai ti kha question si. Cucaah cun kan khamhnak caan nihin hi Bawipa biaknak ding caah caan ṭha a si. Nihin ah kan biak lo si le sual man ah sual phawt kan si te lainak biaceihnak biaceihnak ṭhutdan hmai lawng ah biak caan kan ngei cang te lai. Cu ni cu khamhnak caah biak si ti lo, biaceih ding caah kan va biak si cang te lai. Cucaah cun tuchun hi a sau caah kan caan ṭha a si. Pathian biak hi a biapi tuk hringhran. Cucaah cun Bawipa biak hi ngol hlah usih law i forh chin lengmang ko si ti kan sawm hna. Ṭha bik in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.